Nuestro desinhibido amigo no está conforme y se dirige hacia otro grupo de aficionados, quienes no tardan en contagiarse de su entusiasmo. A ver, todos juntos. Ahí va. Párense. Todos. Que se escuche. 1, 2, 3. Y del olor de unos tacos ya procesados que no le cayeron nada bien. Nuestro desinhibido amigo no está conforme y se dirige hacia otro grupo de aficionados. ¿Qué importa si las cheves son sin gas?